pasó? Ah, no, se me otra vez. Se para. Compañera, se le paró la cámara. He intentado pedir a la entidad que se acerque en todo momento, pues se quedó en el verde y de ahí no han querido. Vamos a pedirle una última vez. Si ellos, por favor, se aprecia, eso era porque solo acaban de hacer ellos otra vez. Y iba a pedir que le encendieran, ahora encendieron la verde, la amarilla y el azul, que yo le estaba diciendo antes que si lo podían hacer ellos. Están encendiendo varias bombillas. Ahora están encendiendo la verde. Antes estaban encendiendo la amarilla y la azul. En esto de visión nocturna pues no se descartan los colores, pero sí se aprecia de que se encienden otras bombillas. Pero si hubiéramos grabado normal, sí se hubieran captado todas las bombillas. Lo que voy a hacer yo es apagarlo porque si no van a seguir ellos pues en todo momento siguiendo con eso. He tomado la decisión de apagarlo, ¿no? Estoy encendiendo las pericos, poniéndole. La presa estaba poniéndola aquí en directo, pues. La pila. El aparato. Hola, buenas. ¿Hay alguien aquí con nosotros? ¿Se encuentran niños en esta escuela? ¿Se escucha un ruido raro? Que se escucha un ruido raro. Vamos a volver a empezar. Voy a hacer una sesión de espiripo. Voy a hacer una sesión de espiripo aquí, no sé por qué se escucha rarísimo. Algo muy extraño, la verdad. ¿Hay alguien aquí con nosotros? ¿Están haciendo algo? Yo hice la prueba antes de venir a mi casa de que estaba perfecto, se observé de que esto estaba en perfectas condiciones. No sé lo que está pasando. Voy a volver a hacerlo, ¿eh? Hola, buenas. ¿Hay alguien aquí con nosotros? Otra vez de nuevo. Quiero que los espectadores lo vean. Están manipulando. ¿Estás escuchando un sonido así de repente? Yo estoy con la. Se escucha rarísimo. Las veces que tratamos de utilizar aquí el aparato pues se escucha mal, interfieren siempre en todo momento. Se escucha, está raro el sonido. Quiero que lo escuchen los espectadores. Se escucha muy raro. No es la pila, no es el aparato. Salir de aquí pues se escucha en perfectas condiciones cuando yo lo he probado y después ya no sabemos el porqué.
Vamos a poner esto entonces. Oye, raro. Oye, están interfiriendo en todo momento. Se escucha raro ni se enciende. Es más, voy a poner hasta esto para que lo escuchen. Lo he apagado varias veces ya. No. Lo consume por completo. La pila, pues no, porque yo ya antes lo hice y estaba en perfectas condiciones. Y de repente, cada vez que tratamos de poner, pues, la PSB11, que es la Spirit Box, más conocida como la Spirit Box, siempre sucede algo, manipulan esto, ahora de repente a ver, se escucha bien. Vale, ahora se escucha bien. Hola, buenas, ¿hay alguien aquí con nosotros? Oye, escuchen. Está interfiriendo. ¿Hay alguien aquí con nosotros que está haciendo esto? Hola, buenas. Otra vez de nuevo se escucha el ruido rarísimo. Como que interfieren pues, en el aparato y empieza a escucharse un ruido raro, como si las bombillas se apagaran y todo, incluso. ¿Hay alguien aquí con nosotros, por favor, que está haciendo esto? Hola, buenas. No me dejan ni poner el mute. No me dejan ni poner el mute, pues lo manipulan de tal manera que hace que se escuche ese ruido. Y cada rato que miro lo de la pila, miré y intenté poner de nuevo, pues se escucha en perfecto estado. Como que estaba en perfectas condiciones. Y de repente hace que las bombillas se apaguen casi todo y se escucha un ruido muy fuerte, muy raro, que no tiene nada que ver con cuando se pone la Spirit Box. Y no me dejaron ni apretar el mute, no funcionaba. Vamos a ver si ahora me deja volver a intentarlo. Hola, buenas. ¿Hay alguien aquí con nosotros? Hola, buenas. Hola, buenas. Lo manipulan de tal manera que no dejan ni que yo... Ve que tal esto, no dejan ni que yo preste el mute. Escuchen. Escuchen, ¿se ve? Vamos a ver si...